Puas vij cov ntau no ib ciab nqaij li cas no? 300 los cov no ne? Cov no qaib leem nyag. Ua cov no ne? Cov no yog nceb los? Ua lwm zaus tuaj mas hais lus Hmoob xwb koj paub lus Hmoob dhau lawm. Cia 60. Yuav li los li. Lub hau nyob ko ni. Ces lub hnab nrad tos thiab. Tshiav tshiav lub tsheb os. Ib ntses yuav tuag lauj. Yuav tsis pub tuag. Peb yuav daim no yog? Daim no mas thov na. Qhov no los khwb hauv no xwb. Poj niam thauj pem lub no. Tsis puas. Lub suav nyob no huv yom. Ua li tso, ntau kuv noj ntau heev. Yog Hmoob npab nauj ces tuaj yuav ub yuav no zoo li no xwb tiag. Tau na, no na.